K'ulmaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Ak yo chi elk li Jesus, xik raj re naq kichalk jun li winq sa' aanil, kolxwiq'ib' rib' chiru ut kixpatz' re: At chaab'il aj tzolonel, k'aru tinb'aanu re naq tweechani li junelik yu'am? Li Jesus kixye re: K'a'ut naq nakaye chaab'il we? Maajun chaab'il, ka'ajwi' li Yos. Laa'at nakanaw li chaq'rab': Matkamsink, matmuxuk sumlaak, mat-elq'ak, matyoob'ank tik'ti', matb'alaq'ik, chawoxloq'i laana' laayuwa'. Ut a'an kixye re: At tzolonel, chixjunil a'in ak inpaab'ahom chalen chaq sa' insaajilal. Li Jesus kixka'ya, kixra ut kixye re: Toj jun chik maa nakab'aanu: Ayu, k'ayi jo'nimal wank aawe ut k'e reheb' li neb'a', ut taawanq aab'ihomal sa' choxa. Toja' naq tatchalq ut tinaataaqe. Naq kirab'i li aatin a'in, li winq kich'inaak xch'ool, ut koho chi ra sa' xch'ool xb'aan naq naab'al xb'ihomal. Toja' naq li Jesus ki'ilok chi xsutam ut kixye reheb' li xtzolom: K'ajo' xch'a'ajkilal naq eb' li wankeb' xb'ihomal te'ok sa' li xnimajwal awab'ejihom li Yos! Eb' li xtzolom naq ke'rab'i eb' li aatin a'in, sachsookeb' xch'ool ke'kanaak. Ab'an li Jesus ki'ok wi' chik chi aatinak ut kixye reheb': Ex walal ink'ajol, k'ajo' xch'a'ajkilal li ok sa' li xnimajwal awab'ejihom li Yos! Ink'a' ch'a'aj naq junaq kameey taa'ok sa' ru kuux chiru naq junaq b'ihom taa'ok sa' li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Ut eb' a'an k'ajo' chik naq ke'sachk xch'ool, yookeb' chi xyeeb'al chirib'ileb' rib': Ani put truuq taakole'q? Li Jesus kixka'yaheb' ut kixye: Chiruheb' li winq ink'a' naru, ab'an chiru li Yos naru, xb'aan naq chixjunil naru chiru li Yos. Raatin li Qaawa'.